Senantiasanya pula memberikan serta mencurahkan berbagai macam corak ragam rahmat dan nikmat-Nya kepada kita semua, sehingga mana oleh kita mampu untuk selalu mensyukuri, bahkan mencicipi di atas apa yang telah Allah anugerahkan kepada kita selaku hamba-hamba-Nya. Teriring pula salawat dan salam senantiasa pula kita alamatkan kepada Baginda Rasulullah, Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pula kepada para keluarganya, pula kepada para sahabat-sahabatnya. Nyang ulôn tuan peumulia, Abi pimpinan balée beserta seluruh dewan gurée, semoga kiranya senantiasa oleh Allah neubri umu nyang panyang, tuboh nyang sehat, sehingga mampu neubina tanyoe bahkan trok bak aneuk-aneuk geutanyoe. Pula lôn tuan peumulia, Bapak Geuchik beserta seluruh perangkat desanya, pula kepada Teungku Imum, gurée-gurée nyang ka berhadir nyang hana mungkin lôn rinci nama satu persatunya. Istimewa kepada seluruh santri Nurul Izzah, paling istimewa pada kaum ibu-ibu, mak-mak nyang ka berhadir. Lôn tuan kalon malam nyoe, ikeue mata lôn tuan, kon aneuk miet mantong nyang na piala. Sang mak-mak pih ban ikot juara. Nyoe ukeue kira-kira menyambut Ramadan, bék lé aneuk miet tapeugöt lomba. Payah tapeugöt ayah-ayah aneuk miet, mak-mak aneuk miet. Taneuk kalon soe nyang minah kaka. Sebab mak meutuwah ayah nyang mubahgia. Nyoe MTQ nyang neupeugöt nyoe adalah program paling bagus. Sebab deungon na lomba, aneuk geutanyoe akan terbiasa terasah mental. Taneuk kalon dumna ukuran keumampuan, bina aneka lomba neupeugöt taneuk eu dumna jeuet. Maka peureulée ata-ata lagée nyoe senantiasa selalu dalam dukungan. Mak ngon ayah, gurée-gurée nyang tuan peumulia. Harta paleng rayeuk nyang neubri lé Allah keu geutanyoe kon lampôh blang. Harta nyang paleng rayeuk neubri lé Allah keu geutanyoe kon moto. Harta paleng rayeuk na kheueh na aneuk-aneuk nyang saleh. Manakala geutanyoe deungon na aneuk-aneuk tersebut akan limaba geutanyoe untuk tamong lam syeuruga. Maka ureuëng chik nyang sukses adalah ureuëng chik nyang mampu memberikan pendidikan yang lebih baik kepada anak-anak mereka, jauh lebih baik daripada pendidikan mereka sendiri. Maka mak ngon ayah aneuk droen malam nyoe, nyoe adalah peureuté-peureuté aneuk-aneuk saleh, aneuk-aneuk salehah. Rayeuk harapan moga ukeue jeuet keu ureuëng-ureuëng além, ureuëng-ureuëng nyang meuguna. Rayeuk harapan ukeue-ukeue aneuk nyoe jeuet nyang hu geutanyoe untuk tanyoe tamong lam syeuruga Allah. Mak ngon ayah, nyoe balée ka na, maka dukungan geutanyoe pih peureulée. Meunyoe aneuk miet na neupeugöt beuet, geutanyoe ibu-ibu pih na geupeugöt beuet, maka hadir. Keupeue meunan, meunyoe aneuk na beuet, mak na beuet, ayah na beuet, nyan ka nyambong. Sabab mak meutuwah ubé nyoe aneuk miet ci neukalon keunan keuh, nyang duek-duek nyoe, nyoe peureuté bodrek mandum nyoe. Ubat sakét ulée teungku. Nyoe meunyoe neupeurunoe keu droe kira-kira padum jeuem. Ubé nyoe aneuk miet teungoh geupapah lé gurée, teungoh geupeurunoe icong balée. Aleh di baréh a, aleh yub baréh u, aleh cukôp baréh. Ci ulang, in kuntum. Geupeurunoe sagoe blah noe, mutu sagoe blah déh, teungku, teungku. Putra lom neukheun teungku. Ibela teungku, pakai bela kai kuplueng keupiah kée teungku. Bela pulang keupiah ngon teungku pih cukôp rayeuk saba. Teungoh neupeurunoe blah noe kai mutu blah déh teungku, putra lom ibeli teungku. Pakon ngon ibeli kai cok gurée yub lom balée cungke-cungke leubu kée teungku. Beli teungoh beli mantong cit rayeuk saba. Teungoh geupeurunoe blah noe, kai musoh sagoe blah deh. Teungku, kutalom ilée. Ipitri, Teungku. Pakon ipitri? Kai duek ék icong balée. Sila rok-rok lé Ustazah Ika Nuraini, geuarah ék aneuk geutanyoe. Nyoe mak meutuwah kon haba mayang-mayang, kon haba keu pura-pura. Na lagée nyan? Na. Meunyoe droeneuh peurunoe mak meutuwah, phon kon laju hai tem kheun. Phon peurunoe beuet. Itu lé aneuk miet, lôn kubeuet-kubeuet mak, 5 minét. Siplôh. Ilôn mak meunyoe kupeugah limong, limong kok. Kabeuet Tuhan. Ilôn kubeuet-kubeuet 5 minét, siplôh kabeuet. Padahai meunyoe ibeuet ka lheueh hari. Kana panah lé mak, kana iteuôt-teuôt lé aneuk, beuet gohlom. Geucok di jaroe, geuputi kulét pruet aneuk, rasa. Peuduek jaroe bak muka, tirai klik, neu-eu keu kupeugah bak ayah, keu mita mak barô. Langsong pre beuet. Nyan meunyoe tanyoe peurunoe. Neupatéh han neupatéh cit tée. Maka nyoe adalah ladang syeuruga. Teumpat beuet lam donya adalah lampôh syeuruga. Ureuëng akan jeuet keu ureuëng göt manakala na beuet. Geutanyoe mak meutuwah meunyoe na iéleumé ubeuet jeuet. Agak-agak meurhem bacut. Hai duek-duek lôn ka hana malée. Nyan watée lôn duek di matang lôn jép kupi, meunyoe na aneuk-aneuk dara nyang keu mata lôn, hana beujeuet balah hai duek. Takot na ureuëng eu, takot na ureuëng potong. Padahai tanyoe hawa cit takot mata jih. Agak meurhem, hana rhem keu, ka keuh na rhem pedo. Laula ilmu lakanan nasu kal bahaim. Jikalau manusia nyan hana iéleumé, parheh saban lagée binatang. Maka iéleumé mak meutuwah peureulée. Maka ilmu peureulée, leubeh lom peunteng iéleumé agama. Karena meunyoe hana iéleumé agama, tanyoe hana muphom akan ibadat. Walaupun na sebahagian orang-orang mengatakan keupeue manyang-manyang that dabeuet. Óh tingkat muphom seumayang, óh tingkat beutôi rah ié, tadong rah ék. Meunyoe tan tabeuet, pakriban cara beutôi rah ék. Pakon cit ka neurah ék, karena ka neutôh. Nyoe watée tamong lam puskesmas, na WC, lam WC na droe paneuk. Tamong bak rumoh sikula lam kantô, WC, WC na droe paneuk. Tamong lam rumoh nyoe, lam rumoh jih na droe-droe paneuk. Neutôh teuk ié lam droe nyan pakriban. Toh ié mutlak, toh ié suci, namun makruh, toh ié suci, namun tidak menyucikan, toh ié rot najih. Pakriban kira ié nyang iyup dua kulah, toh ié nyang dua kulah. Ilôn teungku hana lôn seumayang bak kulah nyan pakon, karena saboh kulah teungku. Kiban cit beusaboh teuk barô paih dua boh. Meunyoe meunan tabeuet sampoe singoh teuh teungku bang, maka peureulée beuet teungku. Ureuëng aneuk miet meunyoe na beuet ka meuadab, ibu-ibu meunyoe na beuet ka meuakhlak, bapak-bapak meunyoe na beuet ka meuetika. Sidroe mak na neubeuet ngon lakoe neuturi soe lakoe. Lakoe na neubeuet neuteuoh kiban hak peurumoh, aneuk na beuet ituri hak yah ngon mak, toh dan sebagainya. Maka peunteng that beuet. Gugur bunga karena layu, gugur iman karena nafsu, gugur cinta karena cemburu, gugur derajat tak punya ilmu. Hina lam donya hana harta, hina bak Tuhan hana ilmu. Meunyoe hawa keu si cicém, beukayém taduek bak binéh paya. Meunyoe ka ruméh hana payah lé khém, meunyoe ka malém hana payah lé kaya. Hanjeuet kon. Ilôn baroe minggu, baroe lôn woe bak Abu Kuta Krueng. Ubena jamaah-jamaah beuet mandum lumba. Trok keudeh lôn paih hana ureuëng laén. Abu keuneuk piôh hék, keuneuk istirahat. Paih trok lôn daerah poh 10.30. Poh 11 Abu na ék. Tamong lah u dalam, lôn kalon. Rupanya na saboh rombongan lheueh dari Pidie, neuteubiet gobnyan tamong kamoe. Sigohlom gobnyan teubiet lôn kalon di luwa, lôn eu lôn peurati. Ureuëng salam Abu Kuta, na nyang peuduek seudeukah, meugeulakée tanda Abu. Na nyang salam culok lam geugam, na nyang culok lam kéh, neu ureuëng malém, lam kéh na soe culok seudeukah. Itanyoe teungku salah-salah lam keh gadôh. Bak tijik breuh BLT ka gadôh péng 150. Leubeh ilmu. Ureueng-ureueng meunyoe ka na ilmu cit ka mantap lam ibadat. Mak meutuah, seumbahyang meunyoe tan ilmu han sah. Na kalon keu keunoe lôn peugah. Lam seumbahyang na takbiratul ihram. I takbiratul ihram nyan pih na syarat-syarat takbiratul ihram. Fatihah tanyoe baca, sampoe waladdallin na tasydid. Padub blaih boh tasydid lam Fatihah, saboh tasydid hana han sah. Seumbahyang pih na sujud, lam sujud pih na anggota wajéb sujud. Meugantung jikok gaki bak sujud han sah. Lam seumbahyang na tasyahud akhé, toh-toh syarat tasyahud akhé. Trok bak saleuem na syarat-syarat sah. Lagèe tapeugah bang jeunazah ko. Trok bak saleuem na syarat. Teuma meunyoe tan tabeuet, boh pakriban cara sah ibadat. Maka mak meutuah, beuet nyan wajéb. Hana istilah beuet nyan meunyoe na watèe. Hana istilah meunyoe beuet nyan pajan ada waktunya, kapan ada peluangnya. Hana istilah. Sebab beuet nyan memang wajéb. Artinya, kon na watèe cit tapayah tamita watèe untuk paih beuet. Mak balèe ka na. Teumpat beuet dum, gurèe dum. Untuk tameurunoe cit ka mudah. Maka ilmu nyan, nyan nunggu that. Nombor dua, teungku, teutap ilmu nombor dua. Nombor dua, baru peukara-peukara laén. Deungon na ilmu, saboh buet ibadat nyang tapeubuet, nyan teutap meuhareuga bak Allah. Hana deungoe lé lagoe. Toh buet ibadat nyang tapeubuet meuyum bak Tuhan ngon na ilmu, trok tingkat toh ai. Doa na ilmu. Sehingga lam adab-adab masuk WC na neupeugah. Sigohlom tamong WC na baca doa. Tadong keu WC takheun doa, "Bismikallahumma ahya wa a." Buku amu jih. "Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'its." Doa. Neupeugah lam Quran, surah Al-An'am ayat 160, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Barang siapa berbuat satu kebajikan, maka Allah neubalah 10. Tamong WC, sigohlom tamong na baca doa, satu kebajikan. Geukali 10, ka lagèe 10 goe kebajikan. Sunat tamong lam WC, aki wie peue aki ngon phon. Kaki kiri, dua kebajikan, geukali 10 padub ka? 20. Sunat tamong lam WC pakai seulop, hana sot seulop makruh. 3 kali 10, lhèe. Nyan meunyoe na ilmu toh. Sunat ureueng agam watèe neutoh ié neuduek, ureueng inong sunat dong. Duek cit. 4 kali 10, 4, 40. Sunat tamong lam WC pakai peci, tanyoe ureueng agam, ureueng inong keunong jilbab menutup aurat. Tôp ulèe. Sunat tamong lam WC tôp ulèe. Tanyoe ureueng agam nyang hana peci pakai helm. Padub pun razia jalan. Padub ka? Padub? Peubuet 70 baru na. Sunat watèe darah angén. Nyan teungku geuyue beureuhem bahasa kitab Istibra. Sunat. Padub ka? Tujoh. Teubiet lagèe nyan lapan ngon baca doa teungku. 80 goe pahala, sigoe tamong WC. Teuma meunyoe na tamong lam WC siuroe simalam na meuphon goe limong goe trok bak 10 goe meusu. Sibuleuen mulod bak si-a tamong lam WC nyan. Pernah keunong bumi. Teuma meunyoe 80 goe siuroe takali ju seumeu udép dum na deungon na ileumèe. Uroe dudoe teungoh watèe geujok buku catatan amal lé Allah. Ban talop buku taeu pahala paleng le, pahala toh. Nyan gohlom pahala-pahala laén. Maka mudah that beuilmu. Allah neupeugah bak Nabi Muhammad lam Quran surah Az-Zumar ayat 9, "Qul hal yastawil ladzina ya'lamun wal ladzina la ya'lamun." Hai Muhammad, tulông peugah siat bak lôn, pat beda, peue keunasaban ureueng-ureueng na ileumèe ngon ureueng-ureueng hana ileumèe? Bak Rasulullah nyan pertanyaan disodorkan oleh Allah. Bèk han bak Nabi mak meutuwah. Bak geutanyoe mantong teukeudi geutanyoe ék saban ureueng meuileumèe ngon ureueng hana, tentulah tidak sama. Maka ileumèe selalu menjadi poin yang pertama. Mangat ya, gurèe-gurèe nyang kamoe peumulia. Ngon na ileumèe phon geuyue meurunoe ileumèe tauhid. Nyan beujeuet teuiktikeuet 50. 20 wajéb, 20 mustahil, satu jaiz, empat satu. Tamah wajéb bak Nabi peuet, peuet sa tambah peuet. Peuet limong tambah mustahil bak Nabi peuet, peuet limong tambah peuet. Peuet sikureueng tambah jaiz bak Rasulullah satu padub ka? 50. Toh sikut 20 nyan. Oh, cikun beurayeuk sigoe nak deungoe nima aku. Satu wujud di beuraya su beutôi laôt keudeh. Mukhalafatuhu, qiyamuhu, wahdah, qud, ira, il, hai, sa, ba, ka, kadi, muri, ali, hai, sami, basi, mutakal. Tuhan jeuet tinggai tamah saja. Ka na teusoe-soe Tuhan, sabab meunyoe tan meurunoe ileumèe tauhid, salah marit gata jeuet keu kafé. Mayang-mayang. Mata duduk bak poh jaga. Na duduk meusawa nyan, takheun bak ngon kaca Quran dia. Nyan langsong kafé. Bèk mayang-mayang. Meunyoe tan meurunoe ileumèe fiqah roh tapajoh bangké-bangké, meunyoe tan ileumèe tasawuf, sabe-sabe brôk ha, lhèe boh ileumèe bunoe mak meutuwah, nyan wajéb meurunoe. Phon tauhid, keudua fiqah, keulhèe tasawuf, fiqah meurunoe cara meusuci. Kiban cara meurunoe junub, kiban cara tueng seumayang. Fiqah meurunoe trok bak arah bajèe. Karena bajèe tapakèk pakaian untuk lam ibadah. Itôh ié aneuk lam rumoh mak meutuwah, kiban cara peugléh. Meunyoe ié aneuk umu 2 thôn u yup, kiban cara peusuci. Meunyoe ié aneuk watèe 2 thôn teumasuk yah, ié hana ié meusu. Kiban cara peusuci. Toh najis ainiyah, toh hukmiyah, toh dan sebagainya. Nyan pun mandum payah tajak beuet. Meunyoe aneuk miet itôh ié, lôn lalu kalon teuma. Na ibu-ibu nyang mupah-pah keu rumoh lôn. Hantom peunah geuék beuet pih gobnyan. Jadi pernah keubeutulan lôn luwoe, itôh ié aneuk lôn kalon nyang mata ulèe lôn. Geucok laju ija, ija. Geucok ija, tangan geupiek di nyan. Geulap deungon gaki, beugeulap. Óh lheueh geucok ngon gaki, wah, geulawa keudeh geuh. Meugeucok teuk pel lôn kalon. Geuculok lam dong ni, meugeudon-don teuk bak saboh rumoh. Nyan najih peue han? Najih. Teukeudi najih bunoe, ié bunoe tho, nyan geukheun hukmiyah. Hana lé beukasan. Nyan meunyoe teukeudi tho, gaki teuh tho, meugila najih, nyan hana peue-peue. Namun meunyoe teukeudi gaki teuh bulot, tagila nyan tahu, ban saboh rumoh kamoe hukmiyah. Kiban cit beutôi cara peusuci ngon jak beuet, geupeurunoe lé gurèe. Itrap ié aneuk miet dalam. Di dalam taroh teuh ié, ukuran bena teuh. Hana payah le that beujeuet. Ngon dalam meunyoe ié aneuk miet 2 thôn meunoe, kasa. Maka dah meurunoe. Aneuk miet watèe 2 thôn, meunyoe 2 thôn buyuek mantong pajoh susu mak, gohlom keunong susu-susu laén, meudeh cara peusuci. Meunyoe ka keunong susu mak, dupu susu ka keunong. Hai ka keunong susu droe, Lactogen, Prenagen, Nitrogen, Juregen. Nyan ié jih pakriban cara peusuci, toh dan sebagainya. Toh dan sebagainya. Maka peureulèe jak bak, peureulèe that beuet mak meutuwah. Tatrok bak seumbahyang, upah seumbahyang. Sebab seumbahyang nyan ibadah nyang geutanyoe peubuet siuroe simalam limong boh watèe. Dan ibadah-ibadah pun nyang neupeurintah lé Allah singoh lam hadis riwayat geucerita adalah ibadah seumbahyang. Maka sebenarnya mak ayah nyang tuan pemulia, tugaih peurunoe aneuk peurumoh kon gurèe teungku, kon abi pimpinan balèe, kon abon, kon abu, kon walid teungku. Soe cit tugaih peurunoe aneuk geutanyoe? Dan itu keudroe ayah. Karena memang ayah hana jeuet geupeurunoe atau hana watèe. Atau kadang nyan memang hana malém, maka na tugaih kewajiban bak gobnyan untuk ya intat aneuk jok bak trok bak adoe mak meutuwah peurumoh. Nyan kon teungku peurunoe lakoe nyoe. Nyang beujujur siat, nyoe sulet beuitat lam teue nyoe. Acin tunyok jaroe mak nyang kawan toh lam kawan nyoe nyang nan neupeurunoe lé linto nyoe. Nan neupeurunoe. Ah, ka jeuet kantô linto ju. Namun na geujak buet peue hana. Ah, hai na keuh glah lakoe droeneuh. Na geujak, hinan glah. Karena lam hadis neutuléh meunyoe, "Inna asyaddan nas adzaba yaumal qiyamati man jahala ahlahu." Sesungguhnya yang paling keras siksa pada hari kiamat itu para suami-suami. Neutanyong lé sahabat bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, pakon kamoe lakoe phon deuh lam nuraka?" Neuseuôt lé Nabi, "Man jahala ahlahu," karena gata lakoe takeubah aneuk peurumoh bangai bak agama. Lakoe phon, karena lakoe adalah kepala rumah tangga. Lam hadis bunoe teungku neupakai kalimat inna. Nyan berfaedah taukid. Peue faedah inna? Berfaedah taukid, huruf nasab isim, perafa' khabar. Inna, anna, ka'anna, lakinna, laita, la'alla, bak awamil nok keudua. Maka kalimat inna nyan untuk peukuat atai keu. Meunyoe bahasa jih meunoe geukheun, keubiet-keubiet boh, keubiet-keubiet nyang phon tulak lam nuraka nyan keuh pada lakoe-lakoe. Meunan neuteugon teungku bahasa keu lakoe. Nyang keujeuet teungku lakoe-lakoe nyang trok malam nyoe, nyoe ibu-ibu nyang trok keunoe, nyoe lakoe-lakoe droe cit ureueng tamong syeuruga mandum. Hai meunyoe droe-droe nyoe cit dilunggu lôn dari wajah nyoe sampoe trok keudeh. Sampoe luwa-luwa jih. Deuh laju wajah-wajah ureueng tamong syeuruga nyoe. Bèk lé kami gohlom bèk neupeugah. Deungoe babeh ilèe di droe. Neukalon keunoe lôn peugah, phon ibadah neupeuriksa, ibadah seumbah. Nyoe bukon. Ka. Bagaimana contoh lafaz niat salat maghrib? Usalli. Ya, agam-agam beurayeuk tu beutalo ureueng inong. Lafaz salat Isya. Usalli fardal arba'a. Ingkah tembak mak ni. Nyan ka bujur ngaji nak oi. Lafaz salat Aidil Adha. Ada kata tunjuk kena ke pura-pura tengah waktu ni. Maka keubiet mak meutuwah cara mana mak geutanyoe kadang-kadang. Oh, nyoe. Kunut ka abéh jeuet kunut. Kunut. Ha, ci tiga. Allahummahdini wa afini wa tawallani. Kheun sigoe, kheun sigoe. Hanya mau satu kau. Raya tu. Alhamdu. Mana kalian mak kiban kalian nikah? Nyan meunyoe huköm kunut badan pasti tangah lewat. Nyoe keuh ureueng-ureueng tanyoe teungoh lam nura. Nyoe keuh nyoe, insya Allah. Buka deungoe beugöt, tun tanyong lôn, aneuk meucit meunoe ceuramah mak Nemi, Imam Dua. Meunyoe han tanyong bak jih, kubah tanyong satu. Keunoe-keunoe kalon nyoe, eunteuk teungku tanyong lom, saya jeuet lôn bri hadiah. Lôn bri hadiah cok bak Pak Amir tu. Nyang tanyong lôn. Ka. Mak meutuwah ayah nyang mulia. Ibadat phon neupeuriksa lé Allah nyang keuh ibadah seumbahyang. Maka phon dari phon neupeuriksa uduk, uduk beubeutôi. Kapah uduk, toh-toh padub uduk neuturi. Toh padub uduk muka, niet ngon rhah muka. Jaroe 'oh sungkée, kulét ulée, gaki. Nyan fardu-fardu. Maka lam kitab Safinatun Najah, sampoe neupeugah meunyoe teukeudi ureueng teuk iseumbahyang, Hana geuturi toh fardu toh sunat, nyan han sah udeb. Han sah udeb, han sah seumbahyang. Nyan dum tingkat nyoe. Na ureueng geupike rhah jaroe pasoe lam babah wajéb. Teukeudi na ureueng tui seumayang bak meuseujid, geurhah laju muka, geurhah jaroe ngon seungke, geurhah ulèe, geurhah gaki, nyan na ureueng nyang kheun, nyan hawa keudong imum that. Han sah tui seumayang geupeugah. Pakon? Karena berarti jawabannya jelas, dia tidak paham mana fardu dalam wudu, mana sunat. Nyang wajéb toh teungku niet. Niet meusigoe ngon buet. Qasdu syai'in muqtarinan bi fi'lih makna niet. Sengaja buet disertai perbuatan. Pajan taniet? Watèe tarahôb ié bak muka. Nyan rahôb phôn sigoe ngon niet, nyan niet. Nyan kira rahôb phôn. Teukeudi bak rahôb phôn bak meudua. Hana deungoe lé lagoe. Bak rahôb phôn hana neuniet. Rahôb keudua neuniet. Nyan rahôb keudua kira rhah phôn. Na ibadah-ibadah teungku wajéb niet, meunyoe han niet han sah. Toh contoh, wudu. Na ibadah lom teungku wajéb niet han sah, toh contoh, seumbahyang, sigoe ngon takbiratul ihram. Toh lom puasa, haji, zakeuet. Na ibadah-ibadah walaupun hana taniet teutap meurumpok pahala. Ya, teutap sah, teutap na pahala. Toh contoh, nyoe droe lorong blah déh teungoh neuwoe. Paih teungoh neujak meurhot di tukoe u. Nyan watèe neujok tukoe u hana payah niet. Hana payah kheun saja lôn pinah tukoe u lhèe rakaat karena Allah Taala. Hana payah. Tingkat neuniet, neupinah bèk neusireuek gob reubah ureueng jak, nyan ka geutuléh pahala. Hai mak meutuwah, kadang-kadang cara tamong syeuruga kon ngon ibadah-ibadah rayeuk. Neupeugah lam kitab Nasaihul Ibad, ibadah nyang rayeuk peuluang tamong syeuruga, ibadah nyang geutanyoe peubuet seunang ureueng meuiman. Afdalul a'mali idkhalus sururi ala qalbi mu'min. Ibadah paleng göt, nyan keuh ibadah pasoe rasa seunang lam até-até ureueng meugadée, ureueng meugadée. Lhèe ribèe neujok bak tanyoe ubeuet. Ureueng meugadée bunoe geujak bak gudang geubloe ié sikhan uroe geuka geurak. Nyan ngon ibadah bunoe. Nyang 3000, pandangan kita kecil, cukup rayeuk meuyum bak ureueng meugadée. Ngon geujép ié seudeukah geutanyoe. Puléh grah keudika uroe nyang grah bunoe. Nyan ngon seubab nyan bisa jadi Allah geupeutamong tanyoe lam syeuruga. Kon buet buet nyan. Hana payah rayeuk-rayeuk. Geutanyoe ureueng nyoe sibok ngon rayeuk-rayeuk. Maka neukalon keu mak dan duek-duek toe-toe lagèe nyoe. Nyang singoh lôn makot cok uroe, saboh cupé jeuet kuah, saboh cupé jeuet. Neucok kuah saboh cupé, neutok-tok rumoh meunan. Nyak jok. Nyan saboh cupé nyan teungku, bisa jadi ngon saboh seubab cupé nyan tamong syeuruga. Di ureueng blah déh nyang keunong-keunong jok cupé, singoh geucok lom geukaya khauri gobnyan ureueng blah déh. Meu-eu khauri meunan di gampông cot ara nyoe. Saboh cupé. Mak droe nyang jok-jok cupé, cupé gob geupulang. Sabab dia paling meunan ka peunoh rak tanyoe ngon cupé gob. Seudeukah nyan hana meusti rayeuk-rayeuk. Geuatô lam ibadat, seumbahyang lupa. Nyan dasar phon. Bak kapah seumbahyang, kamoe lupa. Teugantung peue peurlu. Nyoe meukeue ka trok buleuen puasa, ka keuh meunoe puasa. Ka trok keuneuk jak haji umrah, meunoe bak haji umrah. Ka lheueh koh padé, meunoe jak jakot. Ibadah seumbahyang tiep-tiep uroe tapeubuet. Tiep-tiep uroe payah meunoe. Pulang droe-droe nuri inong mak meutuwah. Mak, nyan hét. Pakiban cara tanda putôh hét. Barô tujoh uroe ka putôh. Neupike ka suci, neumanoe neuseumbahyang. Iteubiet lam uroe keu-10. Nyan padub uroe likot pakiban. Peue seumbahyang payah qada, nyan ureueng inong mutlak payah meurunoe teungku. Seubeunarnya nyang peurunoe tanyoe cit lakoe lagèe lôn peugah bunoe, kareuna gobnyan hana mampu. Ka keuh geujak beuet tanyoe keunoe bak Nurul Izzah. Pat-pat na beuet, pat-pat na majlis taklim, mak meutuwah neuhadir. Pakon meunan lôn peugah? Nyoe keunoe lôn peugah. Lam kitab Lubabul Hadis, Syekh Jalaluddin As-Suyuti neupeugah, pahala jak beuet, pahala jak beuet nyan leubeh göt daripada taseudeukah 1000 boh kuda untuk muprang. Soe na hareuta lam donya nyoe teungku? 1000 boh kuda geujok ureueng muprang fisabilillah, santeut ngon pahala sigoe jak bak, na raya pahala peue hana. Oleh nyan neupeugah lam kitab laén, pahala jak beuet saboh bab ileumèe nyang gata meurunoe, nyan santeut lagèe tapeubuet ibadah sunat 70 thon. Na raya pahala. Óh lheueh nyan ngon lam kitab laén neupeugah, saboh ibadah nyang tameurunoe untuk boh jahé, nyan sadut lagée peubuet tahajud ban sibak malam. Kitab Hidayatus Salikin karangan Syekh Abdul Somad Al-Palembani. Lam kitab laén neupeugah, soe nyang peubuet ibadat ngon iéleumé, saboh bak jak meurunoe, jak meurunoe keu iéleumé. Nyan sadut pahala lagée iseuôn kureueng da ureuëng maté, 1000 droe jeunazah. Pat na icok ara nyoe teungku nyang na geuseuôn-seuôn kureueng da ureuëng maté 1000 droe? Na bala? Gohlom trok 1000, ka kureueng da droe-droe payah seuôn. Namun pahala nyan keu soe geubi teungku? Ureuëng nyang meurunoe saboh bak iéleumé. Malah lam kitab Jawa geupeubuet-peubuet lé gurée. Matla'il Batin nyoe salah lôn tuan. Nyan bak babak phon dan neupeugah, ureuëng jak beuet keu Rasulullah, nyan neupandang lé malaikat kiraman katibin bak pintoe langét. Geu-eu keu geutanyoe nyang duek-duek nyoe. Nyan peureuseh peugah Nabi, lagée nyoe tangoh watée ta-eu bintang muble-ble. Meunan kheueh bak mata malaikat watée neukalon tanyoe-tanyoe nyang beuet muble-ble, lagée tanyoe kalon bintang muble-ble bak langét manyang. Nyang keujeuet mak meutuwah, beuteutap seumangat neujak bak beuet. Han jeuet lom teungku hana peue-peue. Walaupun trok neumita tameh neukheun doa beulajar, "Bismikallahumma ahya wa amut." Po-po teungeut nyan. Teutap na pahala. Nyang bèk di rumoh kon nyang éh cuma laén. Malah lam kitab Arab, ka tuwoe lôn na pernah lôn baca. Na desya nyang hana neupeuamphon lé Allah ayah mak meutuwah. Walaupun neupeugah lam kitab takik tamoe-moe, tataubat nasuha, meuprok-prok rot mata teuh. Hana neupeuamphon desya nyan keu Rasulullah. Sahabat neutanyong, "Ya Rasulullah, meunyoe meuhaji, amphon desya nyan?" "Han amphon." "Ya Rasulullah, meunyoe lôn muprang fisabilillah?" "Han amphon." "Ya Rasulullah, meunyoe lôn tobat, biet-biet lôn tobat?" "Amphon Rasulullah." "Han amphon." Sahabat meuprok-prok neugli. Neutanyong lé sahabat bak Rasulullah, "Ya Rasul, ngon peue teuma desya-desya bunoe nyang han amphon ngon puasa, han amphon ngon tobat, han amphon ngon haji? Ngon peue teuma Allah peuamphon?" Neutuléh lam matan hadis, "Illa humumi fi talabil ilmi." Ngon seubab susah tanyoe bak jak beuet. Walaupun trok keunan kadang hana muphom-muphom geupeugah lé gurée. Walaupun trok keunan kadang hana gak-gak jeuet geupeugah lé teungku. Nyan ngon seubab nyan hai mak meutuwah asoe syeuruga. Beuneuteupeu ngon seubab nyan keu saboh seubab desya-desya nyang han teuampuni ngon seubab-seubab laén. Allah neupeuamphon ngon seubab meususah-susah bak tameurunoe iéleumé agama. Nyan dum mak meutuwah. Nyang keujeuet buet peunteng. Rayeuk biet-biet peureulée buet. Aléh pat sigoe na ureuëng teumanyong bak lôn. Hana deungoe lé lagoe. Na ureuëng inong geutanyong bak lôn, "Teungku, teungku, lakée meu'ah, göt. Ilôn bak lôn duek-duek ngon yah aneuk miet teungku roh meutanyong-tanyong." Utan tanyong, tanyong ilôn. Meunoe lôn peugah bak lakoe lôn, "Hai bang, pakon ilée lôn kuboh ék buet?" Geuseuôt gobnyan na ka kuék sigoe-goe. Nyoe lakée meu'ah bang, boh dua taduek-duek roh lôn tanyong. Itanyoe bang ka 16 thon tameukawen. Nyoe ka itamong keu thon 17. Geutanyong bak lakoe, "Idroe watée neumanoe junub na neukheun-kheun doa?" Nyang geutanyong bak lakoe. Geuseuôt lakoe, "Kiban takheun doa, bék tatanyong nyan lé, aneuk lhée boh ka. Sidroe ka na cucoe, sidroe teuk meulintée, sidroe teuk keuneuk lakée." Geutanyong lom kon nyan lôn tanyong. Lôn tanyong bak droe watée neumanoe, kiban neumanoe, na neuniet. Geuseuôt lé lakoe na kiban hana taniet. Buka meunyoe na neuniet jipeugah bak lôn kiban doa. Geucok lakoe, geupeugah meunoe, "Hai, teutok bak mon tacok ju, meunyoe na gayong-gayong. Meunyoe timah-timah, nyoe watée tarôh, pat-pat tarôh phon. Hinoe taniet hai." Geutanyong peurumoh nyang keuh, kuteupat ilôn meunan niet. Doa kutanyong pat neukheun. Kiban neukheun. Geuseuôt lakoe, "Hai, lagée gob kheun cit." Nyang keuh kiban ikheun gob. Hai watée tarôh ie, doa ka latée, hana takheun ngon babah haji. Geutanyong lé peurumoh beutôi, nyoe kon contoh, kiban neukheun. Hai watée rôh ie latée lôn niet laju. Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah. Peugah lé peurumoh ka paloi droe dua. Berarti 16 thon nyoe lagée nyan doa sabe. Nyan bang kon doa manoe junub. Nyan doa azan. Meuteukeujot lakoe ka paloi. Nyan ui dah hantom neujak bu. Asai ka trok malam Jumat sabe-sabe tipék blah siban bak ulée. Sakét. Sabab geutanyoe mak meutuwah meunyoe hana beuet hana göt. Dan ah teungku. Hana pun neumeulimbong beuet nyang ramé teungku. Nyoe contoh tuan peugah. Allah ka neutakdirkan, neutuléh lé Allah malam nyoe nyang trok-trok keunoe nyoe ureueng-ureueng neupiléh nyoe. Ureueng-ureueng neupiléh nyoe. Sagoe lorong jih neucok peuet droe, sipèk keunoe saboh blah deh, peuduek keunoe saboh blah deh, peuduek keunoe, neupiléh nyoe. Meunan cit ureueng jak beuet teungku, malam Jumat na beuet, malam Senin na beuet, nyan ureueng neupiléh. Meunyoe ureueng hana neupiléh, adak sampoe balée, han roh geujak teungku. Kareuna hana neupiléh. Meunyoe neukalon meutumpôk-tumpôk ramé nyan, ka ureueng jak beuet teungku, nyan jak cok BLT. Geutanyoe teungku meunyoe hana iéleumé, maah mak meutuwah. Adak panyang that sikula pih hana yum teungku. Takalon titel peunoh badan, peunoh dada. Bak bajée meutuléh profesor, doktor, pulan bin pulen, S.Pd., M.Pd., BLT, PKH lom. Wah, akai meulimong keunan goe. Até jak keu ureueng tuha hana pernah meuteupue. Meureumpok sesama manusia tidak pernah senyum, tidak pernah tegur sapa, hana pernah ruméh. Takalon gob na harta benci, geutanyoe kaya gob gasien remeh. Hana saling mencintai, kan até hana göt. Taeu gob ibloe Honda respect, tanyoe murot-rot tameudoa bak Allah neubi beugon tai. Até hana göt. Barô Honda listrik ibloe, takukép hami khem pih nyang keu ureueng nyan. Ilôn ka 2 buleuen hana kubri listrik, hana pernah lagée jih. Até hana göt teungku, pakon teungku? Kareuna hana beuet. Geutanyoe mak meutuwah. Asai na beuet pakon, adak kureueng-kureueng bacut, adak batat-batat bacut, bak Allah ka göt. Jan-jan göt. Jan-jan göt. Geutanyoe di idong lagoe, pajan teuh göt teungku? Watée di sangkakala tadi. Meunyoe dum neujak beuet hana lam perubahan, malam Jumat na hadir, malam laén na neulangkah, hana cit perubahan, neuyakinkanlah. Nyan gohlom geutakdirkan lé Allah jeuet keu ureueng göt. Namun bak jak bunoe ka saboh göt. Sabab lam kitab Ghayah Matan wa Taqrib, nyan bak phon mukadimah, i watée neutuléh lé musannif lé Abu Suja, neucok hadis Nabi. I watée neutuléh, "May yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin." Barang siapa neukeuheundak lé Allah untuk jeuet keu ureueng göt, yufaqqihhu fiddin, maka ureueng bunoe akan neufakihkan bak agama. Artinya, jeuet beuileumé agama. Artinya, neupeugalak até bak beuet. Artinya, neupeugalak tuboh bak agama. Nyan tanda-tanda mak meutuwah, tanyoe ka geukeundak lé Allah jeuet keu ureueng göt. Lagée droen malam nyoe mak meutuwah. Nyoe ka dikeudi lé Allah droen jeuet keu ureueng göt. Neukeundak lé Allah untuk teutap bak buet-buet göt. Sabab tanda-tanda tanyoe meurumpok hidayah neupeugah na limong. Han mungken lôn peugah habéh. Saboh tanda tanyoe meurumpok hidayah, tanyoe galak teuh bak buet-buet göt. Tanyoe bak droen mak meutuwah. Malam nyoe, nyoe buet göt bukon nyoe. Pakon aneuk nyoe bak droeneuh. Malam nyoe, nyoe mak meutuwah nyoe buet göt bukon nyoe. Na galak nyoe. Nyan tanda meurumpok hidayah. Óh lheueh nyan beutah bak buet göt, ék taduek. Lheueh galak, ék taduek. Ék taduek hana. Pat sagoe jih sagoe punggong kah? Neuduek laju. Tanda meurumpok hidayah. Óh lheueh galak, ék taduek. Nyang keulhèe tatem tamah-tamah ileumé agama. Nyan tanda-tanda tanyoe ka meurumpok hidayah. Hai mak meutuwah. Ban ka neubeuet-beuet droen mi, ka neuturi soe lakoe. Hana rayeuk-rayeuk su ngon lakoe. Nyoe peugöt. Man neubeuet kitab neupeurunoe lé gurèe-gurèe, oh meunoe agoe adab-adab ngon lakoe. Hana lé raya-raya su. Neueu keu keunoe mi lôn peugah. Siti Fatimah aneuk Rasulullah pernah sigoe, hana deungoe lé lagoe. Pernah sigoe Siti Fatimah teungku watèe neupeugah haba ngon Ali mak. Aléh pakriban Ali bunoe hi meuseuneh até geuh. Hi teuim. Rupanya na bahasa Fatimah nyang peugöt sakét até Ali. Cuma watèe neupeugah meunan bèk na peusaban ngon Fatimah Zahra. Fatimah aneuk Nabi teuntèe lah bahasa geuleubèh soe. Namun keuneuk peugah na keujadian Ali meuhiu ngon bahasa Fatimah. Neueu keunoe lôn peugah. Watèe geukalon Siti Fatimah roh peugah haba salah. Até Saidina Ali. Ali geuim hana geuseuôt-seuôt lé lam hadis nyang neupeugah. I Fatimah langsong geuteupeue, beurati ka salah geuh. Hana geupreh singoh mak meutuwah. Uroe nyan laju geumat jaroe Ali. Neuteupeue geukheun, "Ali, neupeumeu'ah desya lôn Ali eu, neupeumeu'ah salah lôn Ali eu." Cukôp gèt geulakèe meu'ah, "Ali, neupeumeu'ah desya lôn." I Saidina Ali geuduek hana kheun-kheun sapeue. Hana geuseuôt jeuet. Hi beungéh geubacut. Rupanya lam hadih meutuléh, ka na geumat-mat jaroe, hana neupeumeu'ah lé Ali, neubeudôh lah Fatimah geuputa-puta Ali. Nam ho surat? Geuplueng-plueng geuputa-puta, lagée geutawa Ka'bah. Bak geuputa-puta nyan kheueh geueu lé Ali weueh geuh. Roh geumat jaroe Fatimah, geukheun lé Ali, "Ka lôn peumeu'ah hai Fatimah." Singkat cerita, Teungku lôn tuan peugah. Rupanya cerita bunoe deuh geudeungoe lé Rasulullah. Neuhôi lé Fatimah, "Fatimah, gata aneuk lôn. Lôn tuan peugah bak gata, hai Fatimah, teukeudi gata maté uroe nyan, Ali ka lheueh jipeumeu'ah gata, sunggoh lôn Rasulullah ayah gata, han lôn dong imum keu jeunazah gata." Nam ho surah nyan? Putra nyang ho nyan. Fatimah. Artinya, keuneuk peugah lé Rasulullah, cukup rayeuk deurajat lakoe. Adak pih meunan lakoe pih meuteupeue cit peurumoh nyoe ka pembantu. Aci neueu peurumoh malam-malam nyoe, aci neukalon ho nurul agam. Aci neueu nyang sagoe-sagoe nyoe. Pat nyang tari meusidroe. Sagoe-sagoe beuladé cit Doraemon. Tanyoe kok maah bak keudroe teungku. Beupakiban han hi Doraemon tanyoe mak meutuah. Beungoh ngon aneuk nyoe beugöt. Droe-droe han teumé peurawatan. Nyoe neukalon na ureueng tari hinan Kuta Blang nyang bèk neupiké geujép soe buah tari geuh. Pasti na peurawatan. Ureueng inong han geuteumé uroh droe ka na uroh aneuk nyoe ubé nyoe. Cukôp hék jih ureueng inong ka lheueh taeu. Maka jih teupeugah lam kitab nyan seubeutôi jih rhah piréng. Nyoe nyang bèk dawa mak, bu. Rhah piréng, rhah bajèe, peugleh rumoh. Kuta lom, gosok ija. Uroh aneuk nyan mandum buet para lakoe-lakoe. Kon buet ureueng, teuma droe ureueng inong ka neupeubuet-buet nyan, nyan lam rangka mita ridha Allah. Kadang tamong syeuruga droe mak meutuah, wab seumanoe aneuk. Kadang tamong syeuruga droe mak meutuah, wab rhah-rhah bajèe lakoe. Lakoe beugeuteupeue, malah neupeugah lam kitab Bughyatul Mustafidin, meunyoe teukeudi lakoe neukaya, jeuet kheun idroe, meunoe neukheun, "Bang, idroe kon kaya nyoe. Pakon teuma nyan lôn rhah bajèe droe neugaji lôn sibuleuen 300 ribèe. Gosok bajèe 300 ribèe. Peugleh rumoh 300 ribèe, jaga aneuk 300 ribèe, gaji lakoe 300 ribèe." Nyang keujeuet tanyoe seuring-seuring takheun bak peurumoh terima kasih. Terima kasih. Maka jih sigoe-goe geutanyoe lakoe-lakoe pih han rhot marwah ayah. Sigoe-goe krum seureudôk taplueng keudéh u luwa. Tacok ubena bajèe nyang na bak taloe ija, tapi tanah u dalam hana rhot marwah teuteungku. Sigoe-goe tajak u dapu ban takalon hinan piréng meusiseuk, kuto dan sebagainya. Piréng nyan pih tarah, han rhot marwah teuteungku. Sigoe-goe tacok aneuk taseumanoe. Tauet sagoe nyoe, tauet sagoe jéh, talap adak taboh sabon, tayue sikat igoe-igoe. Han rhot marwah teuteungku. Pakon teungku? Lam rangka nyan buet tanyoe. Kadang-kadang han tamong syeuruga tanyoe rot laén. Na buet rot nan mak meutuah. Maka meunyoe ka tabuet cit ka göt tanyoe. Asai ka na ileumèe cit ka mantap tanyoe. Nyang keujeuet teungku, ho-ho tajak keu ureueng tuha awai, beurangkaho jih kajak. Nyang bèk gadôh ingat lagèe. Meunyoe na ileumèe mak meutuah, lôn kalon ilôn, nyan i Batam. Ilôn thôn 2023 beurosa u Batam. Beurosa diundang lom. Sigohlom puasa barô. Lheueh i Batam, lheueh u Malaysia. I Malaysia lôn 3 malam, i Batam lôn 4 malam. Jadi lôn peugah, watèe lôn jak phôn Batam, lôn pidato di Bengkong. Oh, lôn pidato i Bau Sekupang, pidato malam singoh. Keu singoh jih, ipeuneuk puwoe dewa lôn keunoe Aceh. Ipeugah bak lôn lawak nyan, "Ustaz, ho nak jak idong rencana?" Lôn tanyong ilôn, "Singapura na tok?" "Pat Singapura?" Geutanyoe, "Batam Singapura lagèe lampu jih." Geutanyoe bak lôn, na bak paspor. Nah. Dudoe teuh 3 malam bak hotel, itelepon lé ngon lôn. "Gurèe, bèk neujak Singapura." "Pakon?" "Singoh tajak lom keunan Batam." Neulakèe jak keudéh bak saboh pulo. Na ulama Aceh teungku bak teungoh laôt idéh meutanoh. Nyan nyang peugah seudeh ilôn. Lôn tanyong, "Ulama Aceh?" "Ulama Aceh." Ndai lôn pat, ipeugah titi bak Pulo Puluh. Poh 1 malam teungku lôn telepon panitia. Lôn peugah bak Bang Juanda nyan, "Abang, lôn hana jadèh lôn jak Singapura. Singoh neuba lôn bak Pulo Puluh. Lôn deungoe na ulama Aceh bak teungoh laôt." Geuseuôt lé nyan, "Beutôi teungku. Tajak keunan mantong, tajak keunan." Meusingoh jih mak trok bak peulabohan. Nyan ngon pulo nyan dari pelabuhan na watèe ka ratok sijeuem. Lôn kalon teuk hana rayeuk pulo nyan alah. Na ubé ukuran halaman masjid tanyoe, atawa leubeh bacut lah. Lhèe boh jrat sagai, laén cit laôt mandum. Lhèe boh jrat. Watèe lôn ék aneuk ringon phon geutuléh nan Syekh Maghribi, ulama Maroko. Lôn kheun Fatihah tiga troh. Lôn ék bak jrat keudua, nyan hana meusoe. Lôn kheun Fatihah tiga troh. Bak jrat nombor 3, nyan langsong ipeugöt kubah. Hinan meutuléh langsong nan Teungku Syekh Syarif Ainul Majid bin Maulana Ishak Samudra Pasè. Ureueng Geudong. Lôn kalon bak-bak sikureueng. Nyang peugöt ueh lôn teupeue mak meutuah. Jameun gohlom na peurahô lagèe uroe nyoe mantong ngon jalo. Geujak ba agama dari Aceh neubeudôh keudeh trok bak Pulo Batam. Neukeubah aneuk, neukeubah peurumoh, neukeubah cara, neukeubah pulan, neukeubah puléh. Sampoe trok wafeuet bak tanoh laôt goe. Bak teungoh laôt hinan neuwafeuet. Nyan pakon mak meutuah. Saboh ceuramah, saboh ceurita, saboh seujarah. Bak jak seubarkan ileumèe agama. Neu'ue ureueng awai kiban yakin bak geubeuet-beuet. Neukalon ureueng-ureueng awai kiban jimat bak neumita ileumèe agama. Di geutanyoe mak meutuah pih jeuet. Ka han jeuet lagèe gobnyan mubacut pih jeuet. Andai kata tanyoe yakin. Hai mak meutuah, bèk jeuet geutanyoe ureueng paleng teulak. Neupeugah lam donya nyoe na peuet droe ureueng paleng teulak. Na deungoe lé lagoe? Padub droe ureueng paleng teulak? Oh, ya, adik-adik. Nya. Awak nyoe lagèe keunong tsunami dah nyoe. Saya kena kuih garu. Ureueng paleng teulak lam donya nyoe peuet droe mak meutuah. Peurtama paleng teulak ureueng kaya. Pajan teulak ureueng kaya? Watèe gasien. Soe keuh nyan Teungku? Hatim Al-A'sam. Pajan teulak ureueng kaya? Watèe gasien. Nyang duek-duek nyoe nyang kaya nyoe. Oh, nyang kaya nyoe. Ada lagèe. Oh, nyoe. Pajan teulak ureueng kaya mak meutuah? Watèe gasien. Watèe kaya geurokon sombong. Han tem bantu adoe, han tem bantu aduen. Pajan kira-kira teulak? Watèe gasien. Watèe ka gasien barô, hai mak meutuah, hareuta nyang na uroe nyoe nyan mandum kon ata tanyoe. Na tom mak kalon di cara nyoe ureueng kaya. Watèe maté peue na neuba sajan mak meutuah? Na neuba sajan. Meusingoh cincin na neusok bak jaroe. Hana, mandum tinggai. Ho ni agak-agak ayah meutuah. Watèe maté tanyoe peurumoh ticok igob Teungku. Adak meudeh dah cocok peurumoh, bèk jak éh lam rumoh tanyoe peugöt. Ilôn kalon survei-survei lôn kalon-kalon. Watèe maté lakoe, sabe-sabe linto barô, inyai bèng bak rumoh nyan. Adak meudeh ka icok dara barô nyan iba, yo, nyang galak, tapi kon Teungku. Nyan Teungku dara barô, dara barô gob Teungku. Bantai éh tanyoe nyang beurokon taroro i babah geutanyoe kon, malam nyoe iri babah jih. Ija leumbot beurokon tatarek dua, krai teujeun uroe nyan, malam nyan, itarek lé jih. Bukan game. Pengalaman punya. Piréng tanyoe pajoh bu, dah cilok-cilok jaroe linto awai sinan. Lam piréng nyan dicilok jaroe linto ba. Ciri, kena ciri. Ciri nyang kena gusuk-gusuk watèe malam. Ciri Aladin. Bukan game deh. Nyan ciri nyan Teungku igusuk lé linto barô, Teungku sapu tanda gaga saja jih. Watèe nyan teulah keu Teungku. Meunyoe na ileumèe nyang bermanfaat, meunyoe na Teungku harta nyang taseudeukah untuk jariah, meunyoe na aneuk-aneuk sa nyang kon nyan pangkat. Sapu tan. Pajan teulah ureueng kaya? Watèe gasien. Keudua, soe teulah neupeugah lam kitab Nasaihul Ibad, teulah ureueng muda. Pajan teulah ureueng muda, mak meutuah? Ah, muphom lé bau. Watèe tuha. Nyan duek-duek nyoe seumi tuha kan? Tuha kon muda pih kon. Pajan teulah teuma? Watèe tuha. Nyang keujeuet keu ureueng tuha jameun tanyoe aneuk muda beulagèe u muda, ié beumamèh asoe beumeurasa. Tanyoe aneuk muda bèk lagèe u groh, ié bèk syueng asoe payah boh. Ka gasien bèk beu-o, ka itam bèk kuto, ka bangai bèk klo. Nyan undang-undang jih. Nyan meunyoe klo dah peurunoe. Nyang keujeuet lam kitab Awamil bak noe keudua watèe neuboh. Contoh bak Wan usani hurufun tansibul isma wa tarfa'u khabaraha wa sittatu ahrufin inna, anna, ka'anna, lakinna, laita, la'alla. Bak laita contoh, laita syababa ya'udu yauman. Mudah-mudahan muda itu kembali suatu saat nanti. Berfaedah tamani lah ilmu nahu. Iwoe lom muda nyan, mak meutuah. Maka mak meutuah teungoh geubri umu lé Allah, teungoh geubri teuga lé Allah, teungoh geubri muda lé Allah. Nyan neumanfaatkan bak buet-buet gét. Neumanfaatkan bak buet ibadat, bak buet sembahyang, bak buet qada puasa, qada seumayang, terus dan sebagainya. Selalu menebar kebaikan. Nyang keulhèe, soe teulah lam donya nyoe? Ureueng sehat. Pajan teulah ureueng sehat, mak meutuah? Oh, tasakét keuh aneuk miet pih teupeue. Soe phon teulah bunoe? Taulang keulayi nak teuingat nyoe. Hana teuingat laén, teuingat nyoe-nyoe. Phon kaya, pajan teulah ureueng kaya? Oh, nyang keudua soe teulah? Aneuk muda, pajan teulah aneuk muda? Keudeh keuneuk. Oh, watèe tuha. Nyang keulhèe soe teulah? Ureueng sehat. Pajan teulah ureueng sehat, mak meutuah? Nyang keujeuet na ureueng lôn kalon lôn bunoe seupôt keunong bajèe training, geuplueng-plueng lam uroe, karab trok 2 jeuem that. Baleu'u ka lôn turi ureueng, pih lôn klakson, mungken di lôn, teupeue bak lôn, membakar lemak teungku. Lôn tanyong lôn bakar dosa pajan, singoh teungku. Artinya meunyoe plueng-plueng 2 jeuem, lheueh-lheueh jangen lam uroe untuk membakar lemak siap. Namun membakar dosa 5 menit lam musala, 5 menit keu sajadah, hana mandum siap. Droeneuh teungoh rukuk lam blang, padub boh ateueh rukuk. Tarék taloe lom nak rukuk. Namun rukuk ateueh sajadah cuma siteungoh detik sagai, subhana rabbiyal azim, lhèe goe takot. Di ureueng tiem, di ureueng pukul. Bapak, kana lagèe lôn tuan peugah bunoe. Pajan teulah tanyoe mak ureueng sehat nyoe, watèe ka sakét. Nyoe meu'ah ayah-ayah nyang mulia. Droe-droe ayah cucung balèe nyoe meu'ah. Abang-abang mandum nyoe. Watèe ka sakét barô teulah meu'ah. Watèe ka keunong stroke, babah ngon kairo. Nyan ka teulah. Nyoe bukon. Paleng-paleng teungku icok lé peurumoh ipeuék kursi roda kan. Beungoh itulak u luwa jak adèe, seupôt jak kut tu. Nyoe tanyong bak droe beujujur meuseujid. Teukeudi teungoh na adèe padé blah deh, blah deh na adèe lakoe. Keu teuhujun soe phon kut. Peurumoh droe nyan. Ulok-ulok nyan. Lakoe meutrok-trok bulut, keuneuk beungèh droe kiban beungèh teutulak lam ureueng jih. Watèe nyan barô rhot ie mata. Geudeungoe su azan di masjid, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Meuprok-prok ie mata. Geutanyong lé peurumoh bak lakoe, "Pakon ayah?" Ngon babah kayèe rhot geukheun, "Bah." Geutanyong lé peurumoh, "Peue ka peugah?" "Bah." Peurumoh pih ulok-ulok. Peugah lé peurumoh, "Oh bang, barokon watèe sehat bang hantam deh." Uroe nyoe ka lagèe nyan barô bang. Ladôm na lakoe teungku nyoe meu'ah lôn peugah. Trok bak péng poh payah geupeutrok lé peurumoh. Nyan dum seutia peurumoh tanyoe. Trok bak péng poh payah geupeutrok. Sigoe-goe peurumoh beungèh bak lato-lato giti. Lato-lato ada lé fungsi. Keupeue aneuk miet hanjeuet lé kubu. Nyan watèe nyan mak meutuwah barô tarok iman. Watèe nyan barô tarok iman that teungku. Hanjeuet kon mak meutuwah hanjeuet nyoe. Ka pasti wajéb teungku. Nyang keujeuet mak meutuwah teungoh muda, teungoh sehat beujeumot-jeumot neuibadah. Teungoh teuga beujeumot-jeumot neukada puasa, neukada seumbahyang. Kheun Rasulullah, "Ni'matani maghbunun fihima katsiratun." Ada dua nikmat yang sering dilalaikan oleh umatku. Pertama, nikmat sehat. Kedua, nikmat na kesempatan. Watèe sehat hana teumé ibadat. Watèe na keuseumpatan hana teumé jak bak beuet, sibok toh dan sebagainya. Kita tanyong pakon droeneuh kak hana jak beuet, teungku teungoh sibok lôn mita péng. Lôn ureueng gasien, untuk meunyoe ka sép péng teungku barô paih lôn beuet, ka fokus lôn. Rupanya watèe ka sép péng hana cit jak beuet. Watèe gasien hana teumé jak beuet kareuna teungoh geupeusapat péng. Watèe kaya hana teumé beuet kareuna teungoh geubileung-bileung péng. Nyang pajan teumé beuet meunyoe kon singoh laju. Meunyoe kon tapaksa jinoe laju mak meutuwah. Nyoe bukon. Inoe malam peue buet mak? Malam Jumat bah? Meunyoe kon malam nyan neupaksa pajan cit neujak beuet. Hai nyoe meutuwah. Bèk ilèe meutuwah ini duek meu-15 minit tu. Nyang beutôi neupeugah. Nyoe bukan kipah-kipah watèe keuneuk uyueb. Lôn keuneuk lé. Ai meutuwah. Lôn sarankan bak droe tipu mantong. Keunoe, keunoe. Neulakée buet sigoe bak Abu, bak Abi, malam Jumat neuyue baca kitab Uqudul Lujaini. Peue nan kitab? Oh, Uqudul Lujain keunoe nyoe. Nyan lam kitab nyan na atô-atô, meupeuduek-peuduek. Ka meukurikulum neupeugah saboh silabus. Peue neupeugah lam kitab nyan adab-adab peurumoh keu lakoe. Nyan, nyan meunyoe neubuet nyan mak meutuwah, kok yakin lôn ubena ureueng inong cara mandum kuramat lôn. Beutôi-beutôi tapi. Hinan meutuléh lam kitab nyan pahala ureueng inong adèe ija. Nyan, walaupun adèe ija bunoe kon buet droeneuh rhah ija. Namun neupeugah hinan sigoe ureueng inong. Nyan watèe na adèe ija. Nyan hadih nyan berkenaan ngon Fatimah. Fatimah neumo watèe trok Rasulullah. Neutanyong bak Rasulullah lé Fatimah, "Ya Rasulullah, ayah lôn teucinta. Teukeudi droen ayah Nabi meurumpok ngon Ali, neutulông peugah siat bak Saidina Ali neumita Lami, pembantu." Geutanyong lé Rasulullah bak Fatimah, "Keupeue Fatimah?" "Meunoe ayah, teukeudi eunteuk meunyoe na Lami, hana ka kupeue buet rumoh tangga lôn." Geusok nyueng teuh jaroe bak Rasulullah. "Neu-eu jaroe lôn Rasulullah, oh, ayah." Rupanya ibeudôh boh keumong-keumong bak jaroe Fatimah. Itanyong hinoe peue takheun keumong jaroe. Nyang keu boh nyan. Geukutok lé Nabi. Geutanyong, pakon keumong jaroe Fatimah. "Eh, ayah, oh, bak brat that lôn adèe-adèe gandom. Lôn piléh-piléh kurma. Bak lôn seupôt Ali pih gohlom lôn woe. Takot ujeuen pih teuka, lak bantu teuh Ali. Nyang ngon seubab-seubab buet nyan. Óh lheueh nyan lôn giléng-giléng gandom. Nyang kon seubab-seubab nyan keumong jaroe. Meunyoe na Lami kon mangat lôn hana lé susah bak lôn peubuet buet rumoh tangga." Geukutok teuh jaroe Nabi, meuhadih teuh sabda nyan. Geubaca hadih nyan. Nyang keu nyan lôn peugah bak droeneuh. Meunoe geukheun Nabi, "Fatimah, cukôp raya pahala sidroe ureueng inong nyang bantu buet lakoe. Hai Fatimah, beuteupeue lé gata, sidroe ureueng inong óh lheueh dirhah bajèe lakoe diadèe. Nyan watèe diadèe isawak bak taloe. Nyan peue-peue nyang ilôh lé mata uroe. Peue-peue nyang keunong buet lôh bak mata uroe. Nyan ubena malaikat-malaikat teumasok eungkôt-eungkôt lé laôt." Lam kitab nyan neupeugah, "Bandum-bandum hai Fatimah, oh, ilakèe amphon desya keu ureueng inong nyang rhah bajèe lakoe ngon ikhlaih." Nyan eu meutuwah. Beurokon tateupeue pahala rhah bajèe. Hana tateubiet duek nan. Hai dukto, malaikat mandum, teueungkôt-eungkôt lam laôt, mandum geulakèe amphon desya keu ureueng inong nyang rhah bajèe ngon ikhlaih. Nyan singoh leubeh ikhlaih lom. Nyang keudua, Fatimah keu Rasulullah, peue rayeuk pahala sidroe ureueng inong. Ureueng inong nyang cok aneuk geuseumanoe. Nyan pahala Fatimah geupeugugur desya 1000 goe. Nyan dum, lagèe tacok bajèe Fatimah, tameuseudeukah keu ureueng tulông 1000 goe. Nyan dum pahala seumanoe aneuk. Beurokon mak meutuwah nan seumanoe aneuk. Namun kadang hana teupeue duek nan pahala. Singoh man teupeue lagèe nyan pahala. Kan ka leubeh seumangat neuh. Eh, nyang meuseudeukah bajèe 1000 boh. Apu meu-1000 meusaboh fikri. Nyang meuda busok kudok, lok sampai tu lé tuku ni. Ilong dak pidato tiga keudeh Meulaboh. Lewat Meulaboh. Nagan Raya. Ka tuwoe lôn lam gampông. Mangat lam gampông. Tadu Raya, Kecamatan Tadu Raya. Nyan hideh ku aneh Pak Amir daerah jih. Nyan meunyoe tanyoe trok teungku, jak pidato, nyan trok keudeh teungku, geupeuék lé ujong balek. Kana kaso kunéng ngon kalon kaso lagèe bak KUA kan. Geupeuduek di nyan, kupike keuneuk peukawen droe. Arab pih jeurami watèe nyan. Rupanya trok keunan adat daerah gob teungku geupeuseujôk. Geureutek ie lé. Ngon meuseudeukah sigoe sapo. Óh lheueh nyan watèe taék pidato, geubeudôh mandum inong agam geudong mandum. Ka lagèe inong geunyoe aki-aki watèe tu. Agam geudong, itu mana bubu mak nyoe juga geudong. Aki-aki tu, tu geudong nyan contoh peugah. Arab mama haram. Ada tu nyan dulu. Oh, ni, kan geudong, mami lôn, mak-mak lôn. Lôn peugah bak mami lôn. Peugah jak bui lôn. Hai lôn nyan, hai teungku duek meunok, simak aki keudeh, malèe teungku. Hai mi meunyoe sakét aki teungku muphom. Hana muphom nyoe laju. Eh, lôn mak kon. Uroe Rabu lôn seumeubeuet lôn Danun. Uroe Hamèh Dayah Barô. Malam Hamèh Alue Mangki. Aneuk muda Alue Mangki lôn sigoe lôn ureueng tuha lôn aneuk muda. Óh lheueh nyan lom nyan Cot Tunong. Raja, ya. Ka. Neupeugah bak ureueng beuet. Meunyoe na aneuk miet, han teumé jak beuet gara-gara na aneuk miet. Kadang-kadang, beu neubeuet na aneuk miet, neuba aneuk miet keunoe. Neupeugah meunan. Nyang penting, awaknyan beuteumé jak. Lôn peugah nyan, ramé baroe lôn, cukôp ramé aneuk miet jumeulah. Patélah lôn peugah. Hai maksud lôn meunyoe, bèk sampoe ureueng han geuteumé jak beuet alasan na aneuk. Pajan neupreh na aneuk miet rayeuk aneuk miet nyan, na aneuk miet laén. Sampoe habéh umu teungku-teungku han teumé jak beuet droeneuh. Nyan man daerah Meulaboh bunoe. Geudong ureueng teuingat lôn. Watèe trok tanyoe peuduek. Óh lheueh nyan kon keudusta, meunyoe neubuka Facebook lôn, nyan neuseutôt laju meutuléh Teungku Irwansyah Keuruku. Nyan inan lôn post mandum agenda. Nyang hayeu lam daerah Tadu Raya nyan ayah. Nyan teungku trok keunan, geupeuduek menu sidroe. Saboh tabak keudong sidroe. Daerah nyan teungku na eungkôt krueng kheun. Ubé raya eungkôt, karab ubé ka dôh tôk droe nyan. Nyang ubé tah tôk nyan. Geupeuduek tôk tulông. Ilôn hantom leu'uem eungkôt ubé na raya. I ureueng nyan tahu keu lôn, ilôn tahu keu eungkôt. Na neupajoh teungku, han teujeuet pajoh, kan hantom leu'uem eungkôt lagèe nyan lôn. Óh lheueh nyan watèe lôn trok pidato jih keu keumayang-mayang lôn peugah. Geudong lam ureueng inong sigoe sapo ureueng agam geudong dadeh ureueng inong geudong tanoh. Geupeumulia teungku. Trok lôn duek tenda, meugeujak teuh sigoe sapo. Ureueng inong geulapét jaroe, geuseudeukah na 5.000, na 10.000. Bèk panyang that cerita, idon rencana lagèe nyan that. Ha, ni Bang Kri kan, Bang Kri. Daerah gob, adat bak gampông gob mak meutuwah. Nyang keuneuk ngon seumanoe aneuk neupeugah ata bunoe. Nyan pahala teungku. Lagèe tapeusok bajèe 1.000 droe keu ureueng teulhon. Na raya pahala. Nyang keujeuet ilôn seundiri teungku. Nyang sinyak kadang-kadang seumanoe keudroe lôn mak. Nyoe kon keumayang neupeugah, kon keuria lakèe bak Allah bèk ria. Nyang kadang-kadang lôn ma bak manoe, lôn ut ju keudroe lôn. Geutanyong lé umi bak lôn, "Walid, pakon lé kok seuring seumanoe sinyak lé droeneuh? Han lôn peugah-peugah nak bèk le pahala nyan." Kukayém teungku, malah kon lôn peugah-peugah mak meutuwah. Nyan watèe lôn ut lam boh sabon, sabe-sabe lôn peugah, "Kakak, nyan singoh kakak meunyoe rayeuk singoh na raseuki, kakak ka kaya singoh, soe teupeue singoh, Walid ka tuha ka sakét, nyang ka kalon-kalon Walid ka seumanoe lagèe nyoe kak beuh." Lôn peugah lôn meunyoe hawa kupi, iba ék moto lagèe Walid ék droe keu nyak ba keudéh. Ba keu Walid lagèe nyan nyak beuh. Jinoe asai lôn pakat manoe, hai teuh manoe lé bak miet. Meudeupeue keu kok teuga geuceuramah Walid. Hai teuh manoe lé. Nyoe ka keumayang lôn peugah. Asai kon boyong, peugah jih. Hai teuh, jimangat manoe keudroe peugah. Sebab lé ceuramah ngon manoe peugah jih. Namun mak meutuwah, idon pih adak manoe aneuk lagèe nyan. Meunyoe seuring-seuring neupeugah meunan, nyan aneuk akan teuingat. Nyoe bukon. Meutuléh lam ulèe aneuk geutanyoe, sampoe jih singoh rayeuk. Sampoe jih singoh ka sukses. Sampoe jih singoh ka na hareuta. Nyan meutuléh lam ulèe aneuk geutanyoe, meunan keu ureueng syik. Nyang keujeuet mak meutuwah sigoe-goe beuna geutanyoe tabi naseuhat keu aneuk. Oh, na pahala sendiri jih. Nyoe keuneuk peunutôp lôn peugah keu pangkai droeneuh. Sidroe ureueng inong keu Rasulullah. Nyoe nyang paleng göt. Geucok minyeuk ôk. Geupi bak ulèe lakoe. Nyan deungoe peugah ibu, neuwoe nyoe neupi laju. Bukan keu lé droe, tapi nyoe peugah. Dum na pahala boh minyeuk ôk bak ulèe lakoe, nyan peugah, geupeugugur 1000 boh dosa, geuangkat 1000 boh deurajat. Dosa 1000 boh gugur, angkat deurajat 1000 goe. Na raya pahala. Na tan neuboh-boh minyeuk ôk lakoe? Na ureueng tanyong bak beuet bak lôn teungku, lakoe lôn hana ôk geuh. Lôn peugah lôn bak ulèe botak nyan neupleue ju. Pahala saban cit lagèe ureueng na ôk. Seubab nyang geupeureulèe ulèe kon ôk. Lagèe ureueng seumayang cit. Nyang jiurah ulèe kon ôk. Kana bak ôk, bak ulèe teuma ôk. Meunyoe na ureueng geurah ôk, nyang meunoe jeumaah. Geucok ié geurah ôk meunoe. Nyoe bateue seumayang. Geucok ié geurah ôk bateue. Cukôp le ureueng jak beuet nyan. Maka jih lôn peugah bak droen, nyang jiurah ulèe. Keunoe. Bak TV Ramadan baroesa, Ramadan baroe, ka tuwoe lé ustazah nyan. Jadi, itanyong lé jamaah, "Ustazah, wudhu yang benar bagaimana? Dari bawah ke atas apa di atas ke bawah?" Geutôi lé ustazah nyan, "Nyang wajéb dari yup ateueh. Meunyoe taroh di ateueh u yup, nyan han sah keunan, nyan salah." Nyang afdal jih memang dari u yup ateueh. Meunyoe darah u yup ateueh, sa, sa. Geutanyoe kon tabuet jinoe bak YouTube, bak internet. Maksud peugah lé ureueng teungku, oh, hanjeuet meunan, teutap iyup pakon. Lam Quran geupeugah ilal marafiq. Lam Quran surat Al-An'am, Al-Maidah ayat 6. Inan geukheun lé Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq." Jaroe gata sampai seungkai gata. Nyang geupeugah ila inan, nyang keuneuk peugah gaya penghabisan rah jih seungkai. Hana jidrop bahu. Maksud jih meunan. Ka. Teukeudi meunyoe wajéb rah dari yup, daripada jaroe, payah geupeugah lam ayat, "Minal khafi wa aydiyakum ilal marafiq." Payah geupeugah seperti meunan. Dua palét jaroe, palét jaroe, jaroe seungkai. Pat meutuléh lam kitab Bidayatul Mujtahid karangan Syekh Imam Masyudi. Aléh bak jilid 1 halaman 12. Maka jih watée tabeuet teutap beuna dalil, beuna referensi. Meunyoe teukeudi meubreng-breng hanjeuet seuôt bak jauh, pending, peugah malam Jumat ukeue. Maka meunyoe tabeuet bak internet meunan, maka pertanyaan uroe dudoe singoh mak meutuwah. Nyan tanyoe akan geutanyong lé Allah tiga lé malaikat, "Ma syaikhuhu?" Siapa gurumu? Nyang geutanyong mandum singoh. Meunyoe droen tan gurée neubeuet bak internet droen seuôt, Syekh Al-Imamu YouTube. Wal Imamu internet di na kata-kata. Jipak lé malaikat, dia latih tanya sama. Ah, mungkin ha. Ai mak meutuwah beuet na sanad. Nyang si pulan nyan pat ibeuet. Meusu pat ibeuet. Bak Abu Mudi. Abu Mudi pat geubeuet bak Abu Haji. Abu Haji bak Abuya Muda Wali. Abuya Muda Wali trok yo, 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 sampai trok bak tabi'in. Tabi'in, sahabat, Nabi, Jibril, langsung Allah nyang sanad geukheun mata rantai keilmuan. Adak tajak sikula nyan patai jak sikula SD 2 Keuruku, SMP patai SMP 6 Keuruku, SMA, SMA 1 Dewantara, di kuliah patai, ibu patai nyan geukheun mata rantai pendidikan nyang harus na. Maka hanjeuet beuet bak internet, hanjeuet beuet bak YouTube. Na sigoe bak YouTube, nyoe lôn peugah ustazah mandum turi nyan. Nyoe lôn peugah turi. Terkenal nyan. Jadi, itanyong lé jamaah, "Ustazah, seorang suami, maaf, meminum susu istrinya. Bagaimana hukumnya?" Ilôn lôn woe pidato di Aceh Timing, Matang Seping. Lôn piôh di rumoh mak lé Keuruku. Lôn mak ureueng Keuruku, ureueng Teulingga. Saboh lorong ngon peurumoh gobnyan. Nyan lorong nyan teupat di teupat rumoh lôn. Meunyoe hana pageue, cuma pat bintéh rumoh lôn. Kamoe jameun, nèk peurumoh gobnyan ngon that ngon mak lôn. Saboh uroe nyoe mak ka tuha geumi. Nyang beurokon, abang-abang cék-cék ureueng nyan nyang piôh rumoh lôn. Kana buet keudéh aneuk barat. Ilôn mak ubeuet geupeunoh lé mak lôn phon. Iqra, Iqra nyan geupeunoh lé mi lôn. Quran rayeuk sampai Quran rayeuk lôn geupeunoh lé mak. Ka jeuet lôn baca Quran panjang pendek. Kana tajwid lôn hanjeuet, barô geujak jok lah bak sidroe ureueng inong nan geunek barat. Keudéh jak buet. Nyang idéh barô meunoe tajwid. Oh, lé kapah tajwid inan hana trép 3 thôn. Geujak jok lah bak Teungku Nasir. Meunyoe neujak keudéh u Keuruku, jalan teumbôh Bangka Jaya. Di sampéng bakso Yuli keunan. Bakso teungoh viral nyan. Iloh lam kuri pih Kak Yuli nyan. Lam mantong na habéh umu tu. Na balai nyan, nyan bak Teungku Nasir nyan, inan meunoe awamé, meunoe wa mahum saraf, inan-inan lah bacut. Pokok jih meunan lah. Nyang keujih ilôn mak, lhèe lé rumoh, peuet lôn. Lhèe droe inong lôn saboh agam. Sampoe uroe nyoe hana meutamah lôn. Ka tuha mak lôn. Peuet, lôn sidroe agam, lhèe droe inong. Nyang keujeuet lôn aneuk agam keusayangan. Buet hana geuyue. Pakon boh hana boh. Hana boh hana ada kati. Ilôn ni meutuwah meunyoe lôn woe buet ka mayang nyan. Meuseu geupoh ini barat, Allah maafin laha beuluwah kubu. Hantom putôh tiep seumbahyang, sabe-sabe lôn meu'ah gurée, mandum. Mandum, hantom putôh-putôh. Sebab na baca lam kitab meunoe. Geutanyoe aneuk meunyoe seuréng tameudoa keu mak, mudah rezeki. Geutanyoe aneuk, geutanyoe murit meunyoe seuréng tameudoa keu gurée, manfaat ileumèe. Nyan dua boh rumus nyan hana gadôh. Nyan lam kitab neubaca. Sehingga bak kitab lôn, lôn tuléh bak sagoe nyan. Meunyoe seuréng tameudoa keu mak teuh, mudah rezeki. Kaya tanyoe. Meunyoe seuréng tameudoa keu gurée, beureukat ileumèe, manfaat ileumèe. Beutôi nyan, nyan hai boh kureueng teuh. Meunyoe mak teuh geupéh bu, teuma geupaah. Yah jak mita sagala rezeki. Gurée teuh nyoe peunoh-peunoh aneuk teuh nyoe, nyoe geupeuturi mak teuh. Geupeuturi yah, sehingga tanyoe na adab ngon mak teuh. Na adab ngon yah teuh. Na adab ngon gurée. Soe peuturi? Keu gurée teuh. Maka pangkat gurée leubeh rayeuk daripada pangkat mak ngon ayah. Nyang keujeuet ilôn tuah. Watèe keunong poh ngon kayèe bak gurèe lôn. Nyan lôn woe kon teuklik mantong ubé-bé nyoe. Geutanyong lé mi lôn pakon. Ilôn abi lôn hana that peugah haba. Ayah lôn hantom peugah haba. Hantom geupoh abi lôn. Meunyoe mak sampoe jinoe mantong sakét. Hai geupoh jih mantong teungoh sampoe jinoe sakét jih. Geutanyong lé mak lôn bak lôn, pakon ka klik? Geupoh nèk bara. Pakon geupoh? Awaknyan peugah haba, lôn, lôn geuhawa. Peugah lé mi lôn, geupajoh bu lé. Pajoh teuk bu ilôn nyan. Nyan dipajoh bu, jieb ie, pulang-pulang ka teungoh 10 lewat. Geumat teupeujampôh lé mak lôn nyan, nyan patéh, han patéh, geutanyong bak mi lôn. Geumat peujampôh lé mi lôn. Geutanyong patéh geupoh. Bak kiri, geutakat ngon peujampôh peugèh-peugèh broh bak mon nyan. Bak kiri nyan hana geupiôh-piôh lé mi lôn. Kung, kung, kung. Sampoe lôn plueng, lôn yôk-yôk peuratah. Peuratah kheun banjang mak lôn. Mak lôn hana leupah geulok sabab teumbon geuh. Peugah cok teuh reunong, reunong ada-ada ija nyan. Nyang ngon reunong nyang geupoh meunoe, meunyoe geujulôh keunan mata teuh. Meunoe geupèh, pum, pum. Sampoe teungoh. Teuingat, woe buet malam teungoh geutanyong lé mi lôn. Na keunong poh. Han kujeuet peugah, preh sabe keunong poh droe geuh. Han kujeuet peugah lé kali keunong adôk kubu malam baroe. Tapi lé uroe nyoe jeuet keu buet. Insya Allah, walaupun jeuet that-that, tapi ka jeuet keu buet dah, hana jeuet keu bui. Beureukat soe, Teungku? Beureukat gurèe. Nyang keu jeuet meunan cit droe mak meutuwah. Maka jih na meumayang, ilôn nyoe meutuwah, karab trok 2 thôn lé Jakarta. Nyang peunah lôn jak Jawa lôn. Nyang peunah teumé kula siat lé lôn idéh. Maka lôn kalon ustaz-ustaz idéh, meunyoe malém kukuk brat-brat that. Nyang artis-artis nyan hana, hai, kon tanyoe peugah tanyoe hayeue ngon hana. Bacut saho cit ngon tanyoe. Maka watèe lôn woe, idéh di Aceh Teumieng, lôn piôh trok rumoh mak lôn, trok daerah Poh Peuet. Lôn mi lôn keuluwarga keunoe Samuti. Samuti Rayeuk. Nyang meunan tamong, rot thôn nyoe, wék ju uneuen, teupat ju keudéh bak simpang nyan, ngon wék keudéh kon keu Bang Man nyoe. Teupat ju di dayah Darul Quran Al-Aziziyah. Nyang inan poh 10 ya, markas nyan. Ha. Kon poh-poh aneuk miet, kon aneuk miet kubu poh-poh aneuk miet. Nyang inan. Lôn lom keu TV jan-jan tuboh, lôn kalon lah sidroe ustazah, meunyoe lôn peugah neuturi. Itanyong lah lé ustaz, lé aneuk jamaah bunoe bak ustazah. Nyoe karena Allah kon sulet. Nyan teukeujot lôn. Itanyong bunoe, ureueng inong tanyong, seorang suami meminum susu istri, bagaimana hukumnya? Geuseuôt lé ustazah meutuwah nyan, suami tersebut jadi anak susuan. Teukeujot meunyoe tapeugah nyan jih aneuk susuan, nyang duek-duek nyoe mandum aneuk susuan. Beutôi nyang keuncong balai jih nyang tadi ulèe bak kami. Astagfirullah. Nyan teungoh tapike na roh bak kawan. Oh, nyoe maah lé peugah. Berarti kan bangai that. Ma, aneuk susuan nyan padub boh syarat. Kali keu peugah, umu hana jeuet iyup watèe 2 thôn. Adi 2 thôn iyup. Aneuk padub goe susuan, na geupeugah inan rincian jih. Sedangkan nyang jeuet susu nyoe 2 thôn teuk keunan abéh umu. Jadi kan dum na that tanyoe uroe nyoe. Maka tanyoe maah mak meutuwah. Jeuet tadeungoe internet, tabaca, jeuet takalon YouTube, beuna pangkai, beuna dasar. Adak kureueng-kureueng ata ostrek. Pat-pat hana jeuet tatanyong singoh. Nyan jeuet. Meunyoe hana buet phon kon kiban neutanyong. Meunyoe phon kon hana dasar kiban neupeugah. Nyang keujeuet mak meutuwah, hati-hati. Buet teutap bak gurèe. Nyang hanjeuet neuba buku sabe-sabe mak neutuléh. Ilôn bak mi lôn neupeugah, mi neujak buet neuba buku. Neutuléh. Meunyoe hana jeuet, neutuléh. Singoh tanyong lom bak gurèe-gurèe. Bèk lé neuwèh-wèh, neuboh-boh watèe, neuboh lôn tanyong ka tuha. Nyang Honda nyang saboh. Pat-pat na buet neujak lôn peugah mi. Maka jih alhamdulillah mak meutuwah. Geutanyoe meunyoe droe teuh ka jeuet taibadat, insya Allah aneuk pih jeuet ibadat. Meunyoe droe mak jeuet neujak buet, nyan hana payah tanyong. Ubeut kon idon ubé ôk jih kan seumayang, iteupeue kheun mamak lagèe salat. Nyoe bukan. Ieu ayah keunong kupiah, keunong bajèe koko, iteupeue ayah lagèe salat. Nyoe meutam seumayang kan ayah. Uroe raya singoh awai keunong jak buet. Itanyong bak mak, "Mak, ayah pakon, pakon?" tanyong. Beutôi lé mak bèk karok-rok, meunan droe geuh. Tapi dengan kebiasaan memberi contoh, kebiasaan tajak buet, kebiasaan meunoe, kebiasaan nyang gét-gét, nyan akan jeuet contoh kepada aneuk-aneuk geutanyoe mak meutuwah. Maka mi, ibadat lagèe lôn peugah bunoe, cukup le ibadat nyang hik, tapi cukup raya paha, teumasuk boh minyeuk ôk lakoe. Toh lam ibadat pih rayeuk mak meutuwah, keu peunutôp lôn tuan peugah koh ukèe. Nyan neukoh ukèe lakoe kok raya pahala. Natang koh ukèe. Hana. Di mana ureueng droeneuh? Nyan koh ka Senin, Hameh ngon Jumat paleng rayeuk pahala. Nyan koh ka lakoe neupeugah cukup rayeuk, keupeue jak bak sirat, keupeue azeub kubu lam kitab nyan tuléh. Nyan barô koh ukée mak meutuah. Gohlom takot-takot. Teuma dum na ka tanyoe pahala teubuang sia-sia, beureukat hana ilée. Maka teulah phon meunoe ureueng kaya, pajan teulah watée gasien, teulah ureueng muda watée tuha, teulah ureueng seuhat watée nyang teurakhé teulah hai mak meutuah ureueng udeb. Pajan teulah ureueng udeb mak meutuah? Watée maté. Nyang keujeuet meutuah teungoh udeb beuleu-leu neuibadat. Teungoh seuhat mak meutuah beuleu-leu neujak bak beuet, bék sampoe tanyoe teumasok lam kriteria ureueng-ureueng teulah. Yoh göt baksa ladôh pukat, tanda kilat eungkot maté. Yoh göt teuga tajak hareukat taibadat yoh gohlom maté. Pike jinoe ata keu singoh, bék sampoe méh moh óh akhé masa. Paléh raja neuboh peuracun, paléh ureueng diboh bangsa. Paléh utôh neuboh seunipat, paléh teungku neuboh kitab. Adat meukoh rubông, hukôm meukoh purih. Adat jeuet beurangkaho takong, hukôm han jeuet beurangkaho takih. Hai mak meutuah, pat-pat na keuseumpatan Allah bri, neumanfaatkan mi untuk meurumpok ridha Allah. Neujak beuet mak meutuah, neuniet untuk meurumpok ridha Allah. Neumeudoa tiep-tiep malam lakée sabe-sabe, pulang lam buleuen Zulhijjah nyoe, buleuen paleng rayeuk keubeureukahan. Nyan aneuk-aneuk lakée bak Allah beujeuet ureueng saleh, ureueng salehah, meumalém-malém, meunyoe lagée nyoe yakin nak jeuet beuet aneuk, meurumpok piala saboh sapo hai mak meutuah. Nyan lam donya kon ka neucok piala. Uroe dudoe singoh, insya Allah pih piala teuh cukôp rayeuk, tamong syeuruga droe ngon ayah aneuk miet. Nyang keujeuet mi, aneuk beugöt neupeugöt program, meunyoe kapah Quran, meunoe kitab Jawoe, ka jeuet kitab Jawoe, meunoe kitab Arab. Kapah kitab Arab meusti memang éh nan jeuet hinoe, lakée idin bak gurée, yak jok bak kitab-kitab Arab nyang leubeh rayeuk lom. Bid'ah toh mudhaf ilaih, toh majrur, toh jar majrur. Bid'ah na'at man'ut atah maktub, khabar mubtada toh dan sebagainya. Bid'ah isem kana, bid'ah bunoe, bunoe, bunoe. Ma beujeuet-beujeuet nak leubeh ipahami huköm-huköm agama. Hai mak meutuah, aneuk meunyoe na ileumé cit ka seunang udeb. Neupatéh mi meutuah, ilôn mak kon nyoe saksi, yah lôn ureueng Tempé ban ayah. Nyan teupeugah meunan bak mi sabe-sabe seudeh lôn. Yah lôn ureueng Tempé ban, sampai jinoe mantong Tempé ban. Mak lôn teungku beurokon gak tutup pah di arah bajée gob. Hanjeuet kon teungku. Nyak tanyong keu bak ureueng-ureueng nyang toe pat. Ciek tanyong. Namun yah lôn jameun ubena ureueng-ureueng jak beuet. Kana yah lôn ureueng Islam. Icok tungkok lôn ureueng Islam nyang jak beuet geupiôh bak bengke yah lôn. Lam tima kubah-kubah péng angén nyan geucok lé yah lôn ubena kada ala kuasa. Geujok ureueng nyan, ureueng beuet nyan. Rupanya lam kitab Hikam neutuléh lé Syekh Iskandariah. Inan neupeugah lé musannif, geutanyoe teungku meunyoe gaséh keu ureueng beuet, gaséh keu gurée-gurée aneuk, nyan aneuk-aneuk tanyoe insya Allah akan jeuet keu ureueng saleh, akan jeuet keu ureueng malém. Hana malém bak aneuk teuh, insya Allah malém bak cucoe. Nyang keujeuet mak meutuwah, keu abi, keu gurée-gurée seumeubeuet inoe beusayang, keu gurée-gurée beuet aneuk pat-pat ijak beugaséh. Eh, ban lheueh keumukoh, neupeusapat padub boh mok sapo, padub arée sapo, neuba meukeue na dua boh sak, keu gobnyan saboh sak, keudeh samuti saboh sak. Nyang koh peugah. Artinya, geutanyoe meunoe mi meutuwah, kon taharap nyan. Ilôn mi meutuwah watée lôn pike-pike, han mungken lagée uroe nyoe. Nyan cukôp seuréng kon keuria lôn peugah, cukôp seuréng bak beuet lôn peugah. Hana pernah teubayang lôn lagée uroe nyoe. Nyoe pih, kiban lôn peugah lagée uroe nyoe. Lôn jak u Batam, pulang pergi, ipeuéh bak hotel, free. Óh lheueh nyan diundang baroesa u Jakarta pidato, free. Óh lheueh nyan u Malaysia baroesa, free. Ya Allah, ya Rabbi. Hana pernah lôn bayang, lôn ék moto, hana pernah lôn bayang ék lôn bloe moto, kana yah lôn Tempé ban. Bismillah taala, hana pernah lôn bayang. Teukeudi lôn meusuluk ék, lôn lumpo, lôn bloe moto, lôn ba moto, nyan payah beudôh, payah lôn lumpo. Nyan dum hana akhé. Tapi watée geutakdirkan lé Allah, terus, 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 terus. Maka mak meutuwah adak lôn sendiri. Rayeuk harapan sabe-sabe lôn meudoa lheueh seumayang aneuk lôn bak beuet cit. Kana lôn teupeue semasa depan paleng jelas nyang keu bak beuet. Meunyoe jameun nyoe mak meutuwah hana peue neuharap, nyoe peugöt. Meunyoe jameun nyoe tajaga aneuk teungku agak-agak mangat-mangat bacut. Uroe nyoe mi meutuwah peureuseh lagée tajaga aneuk nyoe i sampéng umpung meuruwa teungku. Nyan pat umpung meuruwa, nyan aneuk nyoe silap nyoe buhan rupa aneuk tanyoe. Nyang ubé-bé nyoe nyoe, apé ubé-bé leupeh mai dalam pot. Nyang meunan kalon teungku, iji-iji cargo nyang bai sawa, ayo kalau kuwe. Sang-sang lagèe sawak jari jak teungku. Nyoe iba keudéh bak keudè kupi nyang NYP. Nyoe siplôh thôn ukeue kon lé jargon sawak teungku. Hana patéh wayeu-wayeu sawak nyan. Ka keuneuk that teungku, nyan HP dumpeue teuh. Dumpeue kalon. Hai mak meutuwah, maka ka beutôi lagèe jak beuet. Nyoe aneuk bak beuet mi. Neuprogram beupah, beujeuet keu ureueng saleh. Neuprogram beupah, beujeuet keu ureueng malém. Lakèe tulông bak Allah. Nyoe keuh mak. Meunyoe neukeubah hareuta keu aneuk sapeue kon mi. Na ureueng peugah, "Hai pak, nèk jih cukôp kaya goe jameun. Ayah jih cukôp kaya lagak. Tujoh turunan hana habéh." Itanyong bak aneuk nyan, "Ikah pakon ék hana kateumé?" Olah meunyoe ayah geuh. Yah kah padahai tré gampông tujoh turunan kaya. Iseuôt lé jih lôn turunan keulapan. Bak keulapan ka gasien geuh. Maka jih meunyoe ileumèe mak meutuwah han putôh-putôh. Maken tuha maken beureukat ileumèe. Maken tuha maken beureukat. Maken tuha maken beureukat. Mak meutuwah, nyoe keuh aneuk beuna bak beuet. Watèe maté droeneuh na soe kirém doa. Watèe maté droeneuh na soe kirém Fatihah. Watèe maté droeneuh meunyoe na aneuk jeuet keu ureueng malém, ubé na ipeurunoe gob pahala bunoe, geupeutrok keu jih ubé na pahala bunoe, geujok keu droeneuh, kana droeneuh mat daripada aneuk nyang bunoe. Hai mak meutuwah, nyoe keuh aset paleng rayeuk, hana paleng rayeuk hareuta keucuali aneuk-aneuk nyang sah. Leubeh daripada nyan mak meutuwah, óh lheueh uroe raya nyoe beuleubeh jimat lom. Meunyoe droeneuh jak beuet mak 3 minggu sigoe, neupatéh haba lôn, meunyoe duek-duek umu droeneuh, bèk lé neujak 3 minggu sigoe. Kiban cit teungku, neujak 3 minggu tujoh goe. Pakon teungku, sabab karab maté nyoe. Tanyoe meunyoe karab, hai ka tuha-tuha nyan karab maté tanyoe. Neupeugah lé Syekh Muhammad Fudal bin Iyad, meunyoe ka trok 40 thôn umu, nyang 40 thôn pulang ka watèe, nyan ka jeuet kayém-kayém dong-dong u rumoh peugah. Kadang taeu rumoh takheun seulamat tinggai karab keubah gata. Nyang taeu ateueh rumoh karab lôn keubah gata. Taeu ateueh aneuk teungoh-teungoh, hai nyak lôn karab lôn keubah gata. Artinya teuh na persiapan untuk droe tanyoe meurumpok ngon Allah, hana lé mayang-mayang nyoe ka 40 thôn ateueh teungku. Nyoe, adak pajoh bu pih ka harem-rem. Adak pajoh makanan pih ka harem-rem. Hanjeuet lagèe beurokon teungku, dumpeue nyang lheueh ka tulak ayue. Hanjeuet teungku. Hati-hati that. Peuleuhon-leuhon that bak ibadat nyoe mak meutuwah. Donya siat sagai nyoe meutuwah. Bèk sampoe tanyoe trok ureueng nyang teulat. Boh jaroe meutuwah tadawoe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jami'il muslimin wal muslimat, mu'minin wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, hana pat laén, ya Allah, kamoe meugadée. Meunyoe kon bak Droeneuh, ya Allah, kamoe meulakée. Droeneuh Tuhan kamoe, kamoe lamiet nyang hina dina. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, neupeuamphon, ya Allah, desya-desya mak ngon ayah kamoe. Neupeumulia, ya Allah, ureuëng nyan dua. Kareuna beureukat useuha ureuëng nyan bak neupeumulia kamoe. Neusayang, ya Allah, mak ngon ayah kamoe, lagée rasa sayang nyang ka lheueh neubri keupada kamoe. Ya Allah, ya Rabbi, ya Tuhan kamoe, hana pat laén, ya Allah, kamoe meulakée. Meunyoe kon bak Droeneuh, ya Allah, kamoe meugadée. Neubri, ya Allah, mak ngon ayah kamoe beujeuet keu jamé Droeneuh lam syeuruga. Neupeumeu'ah salah silap ureuëng chik kamoe. Neubri, ya Allah, ridha ureuëng nyan dua beuneueng lam limong kamoe. Ya Allah, ya Rabbi, neupeuamphon desya-desya gurée-gurée kamoe. Neupeuluwah kubu, ya Allah, keu gurée kamoe nyang ka hana di. Keu gurée kamoe nyang mantong na, neubri, ya Allah, keu beureukat umu, keu mudah raseuki, seulamat iman, Islam, donya sampoe akhirat. Ya Allah, ya Rabbi, neupeuamphon desya-desya kamoe nyang na nibak malam nyoe, ya Allah. Neutôb, ya Allah, aéb kamoe, keukurangan kamoe. Bèk neupeuleumah, ya Allah, malée kamoe. Hana pat laén, ya Allah, kamoe meulakée. Kamoe lamiet nyang hina-hina. Ya Allah, ya Rabbi, neupeuamphon desya-desya kamoe. Neupeumeu'ah, ya Allah, salah silap kamoe, neuteurimong, ya Allah, taubat kamoe. Ya Allah, ya Rabbi, neubri beubeureukat umu kamoe, beubeureukat keuseuhatan tuboh kamoe, beubeureukat ileumèe kamoe, ya Allah, beubeureukat raseuki kamoe. Ya Allah, ya Rabbi, ya Tuhan kamoe, aneuk-aneuk kamoe neubri, ya Allah, beusaleh-salehah, beualém-além, beuleubeh, ya Allah, daripada kamoe. Neupeujeuet, ya Allah, keuturonan kamoe, aneuk-aneuk kamoe, sibagoe jariah keupada kamoe, 'oh ka kamoe deungon hana lé. Allahummaghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' madkhalahum waghsilhum bil ma'i wat thalji wal barad. Wa naqqihim minal khataya kama yunaqqats tsaubul abyadu minad danas. Wa abdilhum daran khairan min darihim, wa ahlan khairan min ahlihim, wa zawjan khairan min zawjihim, wa qihim fitnatal qabri wa adzaban nar. Allahumma ij'al qabrahum raudhatan min riyadil jinan, wa la taj'al qabrahum hufratan min hufarin niran. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullah. Alhamdulillah.